Yïn ba thök yïth, wɔ kac ë medan, lac yïn, cï abuɔɔr ke cou piny ba thök yïth, mi ka kɛc wɔ thïn. Araan kääc Makana thok, araan cɔl Buɔl Madin Diŋ, Diŋ Yɔl. Kë ba lueel, aa miöör kɔ̈k ke rou, miöör Maŋök, miöör Makec. Ku cuɛl ka degek ke thiërdhïc, ku dhäm ke dheet ke thiërdhïc, ku cuɛl ke cool ke dhïc, ku ke thii ke bathɔl ke rou. Raan bï keek, ee raan cɔl Jɔn Madöl Cianyaŋ, Nyaŋ Diŋ, Pathuyith Aliap. Yen ke bï ke, kun mäth tiŋde Agɔŋ, wut Cöŋ Maköör, man Nyaŋ Diŋ. Kek aake loi ajuɛɛr, ku luel la wɔɔk, ku cie cïn kë tɔ̈ wacin, ke wɔ piɛth buk Pathuyith da, buk nyuɔ̈ɔ̈c kë thiin tɔ̈ kën wɔ. Man ee kën kakë, aake bï ke, ke dɔm ke Pathuyith den cïn nyuc ke ke. Keek amath Pathuyith, yïn Pathuyith, riääk acïn nɔm gur kën dhuruk tɔ̈ wɔ ke thïn, wɔ tɔ̈ në corona yic. Corona cïn la bï, ba la lui këdun looi, kë yïn le cɔl akuma pan kɔ̈k ɣer, ku luɛk ala bëc ale tai bï. Man ee pïïr thiindan pïïr wɔ, ku cɔk ba ciɛ̈t ke koor yïn Pathuyith, ke ke tɔ̈ kën wɔ kakë wɔ ye mïthkuɔn. Kënë en ke ke bɛ̈i ba bï lueel ë medan yic. Pathuyith ye gɔl Ajiëŋ, Patöök, Agɔɔk, Aliap, Arem, wɔ rëër dhïc. Jël aka yiëc. Kek ake bï ke bï cɔl kakë. Ku yïn Pathuyith, ŋɛ̈r Mayɔm Nyaŋ Anyaŋ, kënë bänyke. Miöör ke ke rou, Makec, ku Maŋök, ku jël Akudɛ̈ɛ̈r. Kaka cakë thɔ̈n week në löŋ bï Madöl Cianyaŋ keek. Luɔi jamdiɛ̈ abï thök ëtɛ̈ɛ̈n. Kuan Pathuyith ke kääc tënë ëbɛ̈n. An cï kɔc rin wun wä jɔŋdït ajiëk. Yïn maath, Jɔn Madöl Cianyaŋ. Jɔl a madam du Agɔŋ wut cök, man Anyaŋ. We mäth keek. Ke wɔ ye Pathuyith, wɔ ka tɔ̈ në wɔ në diäär kuɔ. Jɔl a wɔ bäny. Man, ɣɔ̈k kuɔ cï Buɔl Madin Deŋ acï ke yiën wɔk man thiinë. Miɔɔr Maŋök ku miɔɔr Makec. Mïth kuɔ ka dɛ yïn ke, ka të piny tënë. Cuɛl kuɔn dïk ke thiërdhïc. Dhɛm kuɔn ke dheet ke thiërdhïc. Cuɛl kuɔn ke cool ben ke wok thal. Ku ba dhɔl kuɔn wɔk ke thät. Man wɔk, aya lɛc kɔ̈k yïn ku yïn. Ba nyic ke man köölë, pɛɛi nïn 5. Ke kɔ̈k Pathuyith, kɔn yɔu Pathuyith, abï dhil nïn në miëth aridu, rin ku wun wä jɔŋ da jël. Pa wɔɔk man thiinë, bäny Pathuyith ka dɛ yïn ke tënë. En ke Mayɔm Nyaŋ Anyaŋ kënë. En ke bɛ̈ny kuany Kuɔl Akuëi cök, en ke mukthul pil yïn man. Kënë aya Nyaŋ Don Thɔn. Kënë panda Aguën Yuaŋ. Kënë many Köŋ Bul. Raan jam ɣɛn jɔl Anyaŋ Nhial. Wut ya lëu Anyin Biöör. Në yï Akuën Malëŋ Akuëi. Yï Yol Bol Ajak. Atɔ̈ baai tënë. Pa ama thiin yadë. Ku ka lec cï kë piɛth ca luöi wɔɔk. Man, lɛi de man Anyaŋ yen ka dït arëët. Acan tik. Tiŋ nyi cɔk. Yen ke kamaan nyɛi gɔŋ. Man aya lueel akɔ̈k gɔŋ wɔ man adiaar. Adiaar cie, adiaar ke Mathön, anyïr ke Mathön. Ke ka nyic tɔk. Ke ka ye röör ken. Bäny ke Pathuyith. Aba yen moth. Bï man Anyaŋ moth. Ku bï yïn Jɔn Madöl bï yï moth. Ku buk mïth kɔ̈k buk ke teek, can piny da kɔɔr naŋ deŋ ëmën. Buk ke teek. Ku we mäth ku we kɔc tɔ̈ ɣeer wedhia. Miɔ̈c cït kënë, ayuk luel ke miɔ̈cduön wedhia. Can thaŋ yï raan ke thïn tëden gam gɛm. Aya thaŋ cïn alim. Wɔ cï gut wɔ tɔ̈ kï man atɛɛt nɔŋ raan wɔ bɛ miɔ̈c ë piny na wun nɔŋ raan wɔ bɛ miɔ̈c të. Të ŋic pïu bï dök panda buk aka dhuk tɛɛt nɔŋ raan wɔ kɔ̈r yai ku luel kɔ̈k niɔu kär Pathuyith aba ke dhuɔ̈k bei. Man ë we cak lec rin wun wä jɔŋ la jök bɛ̈ny da yɔm aba welcome man. Ku ke bäny ke bï muɔ̈th. Ku buk wɔ kuɔ nɔ̈k ku buk mïth kuɔ tɛɛt töny yic. Rin ku wun wä jɔŋ la jök. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. An ber Nhialic abɛr bɛ leec. Mani piny cä run. Ku ye akɔ̈l cä cöl. So alɛɛc an Nhialic. An ber Nhialic leec ya. Man cï we ŋɔ̈ɔ̈r ke we laar piny de kɔc ɣer. Man ë wɔ röt piŋ. Na cuk röt cak bɛ ŋëm, ke raan kën bɛ bɛ̈n, ku wɔ röt piŋ. So ka ka alɛɛc en ke Nhialic. Kë ba lueel ke we ca ke muɔ̈ɔ̈th, yïn Jɔn, ku jɔl a man ë nyaŋ, ku jɔl a akutnhom de mïth ke Pathuyith, ku mïth ke paan Bor, ku mïth ke paan Jɔŋlei, tɔ̈ piny de kɔc ɣer. We ca ke muɔ̈ɔ̈th, kë ya lueel, yan we kueen aya. Acïn raan kën lon piɛth looi paanden. Në ke kɔc ke paan Bor County, abï lɔ guɔ̈r, mïth ke paan Twic East. Ŋɛk lon piɛth looi paanden. So kënë en kan we muɔ̈ɔ̈th, kë lɛ̈k wek ëkë. Luɔi cï rɔt luɔi apiɛth. Anhiɛɛr raan cï miɔɔc cït mandɛn. Yan ë luɔi kë piɛth ë miɔɔc. Aka nhiɛɛr. Ë kë ba lueel kë, kë ɣɛn ë raan tɔ̈ në akutnhom de Pathuyith. Kë ɣɛn ŋäär keek. So lon apiɛth. Lon ke ka nhiɛc bɛ̈n apiɛth. Man abï lueel man thëëi ku lueel raan miɔɔc wɔɔk nɔŋ kë camku, ë Madöl cï Anyaŋ. Bï a thëëi de raan cï miɔɔc kënë. Man ë kënë amäth ɛn yïn, ku ɛn mäth man Anyaŋ aya. Kë bï lɔ kënë nɔŋ week, wek kɔc wɔ kony. Ë wɛ̈t ë jal lueel wäär aköl ba dhiac ke luɛɛl ëmën. Paan Jɔŋlei cï wɔ bɛ̈n thïn, kënë wɔ kat wäär piny de athɔ̈ɔ̈c, wɔ cïn ɣööt, ɣööt wɔ ke tɛ̈c thïn, deŋ ë wɔ yuëër. Ku ka ye mïth thii ke kat kënë kɔc, abɛi. Abɛi cï cïn kë ke boŋ. Ake tɛ̈c ɣööt tï wäär, ku ka bɛ̈n a liric, kë mɛnh ë tɛ̈c ɣöör ku le të lir, yï malaria ye dɔm. Abɛi ka cïn të thiin dɛ, ber ke kony. Ku paan Jɔŋlei ëbɛ̈n ë guëër Jɔŋlei yen ke të cï piu ke cuɔ̈u thïn. Raan ëbɛ̈n ë bɛ̈i. Akë ye wäl paan akïm, ë wuɔ̈r nyin ë thöl. Acïn nïn yen ke ye bɛ̈i, yen akuma ke ye bɛ̈i, ben ke bï gaam, acï ke ye bɛ dëër. Ku kɔc jäl döŋ ke yen ka kën ke la döŋ, a kɔc ë tajiir nɔŋ ajiɛth kanat yï ke ken ɣaac thïn. Ku anɔŋ kääŋ cï lueel ɣɔn kɔc cï lɔ tueŋ, na adë na kënë piath, kën rɔt miɔɔc ë thaar de riääk, ke yïn cï bï bɛ naŋ mäl. Ee kë cï lueel thɛɛr kënë ake lɔ. Ee piŋ, ee lueel ke kɔc ke kën ke dhiëëth ku ke jäl bï yök. Yen ɛn jam ëlë, kuany ke wɔ ke wäl akïm. Bï we kony bï naŋ miäk, të bï we looi, ke we tääu ke kërë wäl akïm tueŋ. Kënë en ka bï kɔc kony. Wäär aköl, diäär ke paan Greater Bor aake cï ke cin juaar, piny de Kenya, piny de Uganda. Awal acï ke bɛ̈i ke ke ka ke paan Bor wäär, na wäär aköl ka cï ke tee. Wäär aköl tee ke mïth wäär cï ke tee në wal. Anyiɛɛi nin wën akɔ̈u. Ë bï bɛ̈n kenë diktor, diktor yen ŋär paan Jɔŋlei tɔ̈ ke yen ye deputy. Ë bï bɛ̈n diktor, ë bï bɛ̈n ku nyuuc akɔ̈lic. Ku yïn raan bec, yïn wälde, raan bec, yïn wälde në mïth, ake wɛl ke mïth. Mïth ka nyiɛɛi nin wën. So konyda, acï rac bï wɔ kony në kë camku. Lakin apiɛth bï kony yic naŋ kë cït wäl akïm. Man tɔ̈ wɔ ënë, wɔ cï nhïïm cäät. Aman ë ɣöndɛn yuku kɔɔr buk looi, man ayuku lueel kɔc buk looi, ma caman ë cak bɛ yak cï ya yiɛ̈n raan ka bɛ ya löm, ku leer ku tɛ̈ɛ̈u piny. Akën anɔŋ wäldɛn cï ya bɛ̈n kë tɛ̈ɛ̈u thïn. Ke ye ɣöndɛn ë macama. Wɔ cïn majirimin, awɔ cï diɛɛr, ku luelku ka bï majirimin ke jɔr. A wɔ ku wɔ nyic röt, cïn raandɛn lëu bï këda jɔr röt, ë wɔɔk. Na ye raan bï jäl abɛ̈n të pei, abï kem kuɔn kë jäl bï ya nyic, ke jɔl aa këde. Aman na lɛ, ku lakë looi, ke duɔ̈kkë lueel wa bï ke ya la tɔ̈u nɔ. Abu bï tɔ̈u, ku diktor abu ca tɔ̈ diktor ë tɔ̈ wäär, paan Mathiaŋ. Atɔ̈ agut man. Ku ë kë jiɛl gam ka liu. So luɔi ke kënë. Raan tök ënë Nhialic acï nyic jak lɔ̈ŋ ë wɔɔk, ku wɔ bï a lɔ̈ŋ ë week. Buk gup pial, ku bä gup pial. Buk bɛ rɔ̈m piny cïn Nhialic Junub bɛ yɔn nɔm lääu miäk, ku wɔ bï jäl bɛ yök. So thɔm ke kënë, ba kuɔny de wäl ba ca ye këriëëc tɔ̈r. Wek cak leec, wek cak muɔ̈th, jamdiɛ̈ acïn të ben ɣet thïn. Wɔ tɔ̈ akɔ̈lic, akɔ̈l anɔ̈k wɔɔk, ku thɔm ke kënë, bï tɔ̈ nɔŋ week, rin cäk ɛn raan jam, abäk jäl lueel. An cɔl Mayɔm Nyaŋ Anyaŋ, ku na ye biän kanitha, ke an cɔl Peter, rin ke Bɛ̈nydït. Oh, thilimdan käŋ acuk lööm. Man ë kɔn rɛ̈ɛ̈r ke diäk, ë luɔi cak nyic yïn Jɔn Madöl. Man Anyaŋ Adön Thɔn ka bï muɔ̈th. Jɔl a pan Aguer ku many kök bur. Thiëëc Nhialic pïïr. Ee yen yï Madöl, acïn ka juëc ba lueel. Ë na yï ŋɛk lɔ, të mëë tï ku le nɔm wël panden ken ke ya ye. Ke leer week, ke cie, wek ke cie jël ke we lɔ kor ŋɛ̈t ë riääk baai ke kɔn baai weer. Ku na yak we nïm la wël la bä, ke cït kënë looi ken ke ya ke piɛth. Man, wek we cï luui. Kakuɔn wek kɔc mïth ke Amerika, ke ka wɔ nyuɔ̈ɔ̈c ëmën, kakë UN a looi ke ka bï wɔ kony ku ka dhiɛɛi wei. Ku kakuɔn ke ka cïn ke nyuc, ku na ye kakë UN nyin wën ye ke la lim, ke de kën ke kɔc kony. Yen aya lɛɛc nɔŋ yïn, ku alɛɛc nɔŋ man Anyaŋ. Ku yen ke caŋ de nɔŋ we mïth tɔ̈ Amerika. Yak ye raan nɔm naŋ adï, anɔŋ mïth kɔ̈k cï lɔ manë. Ku raan dä kën kan yup, raan dä kën kan thiëëc tɔ̈ tak wädë, cia ye naŋ telepun. So na nɔŋ kɔc ke nïm la wël, agut kë ye looi anɔŋ kɔc tök ye kuɔ̈t tïc man ku luel wɔ nyɔɔl ë kɔc keek. Yen ke tëde. Yen acïn kë gɛ̈ɛ̈k ba lueel. Kë gɛ̈ɛ̈k bï jäl a kueen ë luɔi kënë ku luɔi kënë, ke gɔl ë ke tak ë cie ke le week. Ku ka nyic ë tëde yen la kɔc la luui ke cin, ke cie ke na de ben këriëëc a jar wenïïm. Ee kë cä taak bï baai a tiiŋ yen ka lëu ku ba looi. Diäär ka tɔ̈ tënë aca ŋën. Mïth ka thii ka cie në ya. Ke ka kɔɔr kuɔn ke jël kënë wɔ ke kɔn yök. So man yï ke kɔ̈ɔ̈c ënë, raan dä kuc guɔ̈u man ku ka cï piŋ ë yen miäk bï cam ëköölë, abï nyiɛɛn nɔŋ raan ë cam ë kënë. Ku acïn këdït ba lueel rin ke Nhialic. Bɛ̈nydït, yïn ba muɔ̈ɔ̈th dït në Nhialic, cïn ka bï a jam de wan yïn. Cïn ka bï a jam de wan wek mïth Amerika. Ya lɛ yen ya riɔmda täŋ bäny we, ya lɛ yen ya riɔmda täŋ du ciëë. Wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Wën wään ma ɣɔn bï mïth thiëëc yïn acï bɛ̈n wɔ ke cï jam ɣɔn ë yïn. Ɣɔn ë cï jam ɣɔn wek ba ke yen miöör ke diäk. Kë ca looi man, ye lueel ɣɔn ba ke yen aliääp. Aca yen ba miöör ɣɔn ka ke diäk ke ka ca yen ba thuëc yïth man acï ben aliääp. Kë tit ke miöör ke ka. Miöör ku akë nhïïm gur, kënë baai ba thuëc yïth. Manë kënë alɛc ɛn yïn. Ku kë yan dïn tääu wek alɛc wek mïth Amerika. Kë ca looi apiɛth. Ku ka cie piath cɔl cä wɔ kony bu cam. Aya lɛc cɔl na tɔ̈ raandu tɛ̈ɛ̈n. Ku ye yiɛ̈n kë yïn, yïn ke ka cï nyic. Acie nɛŋ kënë wɔɔk, a wɔ yuɛ̈ɛ̈k cï wɔ kat, wɔ ke pïr. Ku na yak we, na ye wɔ nhïïm la ciëët ke we kën ke lim, ke ya lɛc naŋ an panda. Aya lɛc we kën ke lim. We wɔ nyic kɔckun atɔ̈ baai. Riääk ku cï bɛ̈n. Ku yï raan yuöök ku lueel, cï riääk bɛ̈n, cï man wäär yen bɛ̈n baai, raan yuöök yak looi wädë. ke ka cï miɔɔc. Ku na miɔɔc raan ku cï yï yuɔ̈u, ke ke cɔl ya jäl pïïr jäl en miɔɔc ku yï thaŋ pïïr yïn acï nyic. Man ke yak looi man wei wa yuɔ̈u wäär, acï we ruɔ̈n, cï we ruɔ̈n, cï we ruɔ̈n. Wɔ cï käŋ ke jäl man, wɔ cï thök ke jäl ku ajïth ku woŋ aa jäl. Ku wɔ cï kär panda, panda ke cï wɔ yuth, panum kɛ̈c wɔ thïn man, ë panum Makuac, ë Madiŋ. Panda ë döŋ mathaba mec arëët. Ku wɔ cï bɛ̈n Madiŋ, ku man kɛ̈c wɔ panda ya. Yen ke wɔ cä kääc, wɔ jam wɔ cï panda wan. Ëdï cuk kar ke ëdï cuk la Uganda. Ke wɔ jam panda acuk wan, panda en jɔl Jɔŋlei acuk wan. Yen ke bɛ̈n ku dec ku röt piny ëdï thiöök. Ayuk röt Nhialic abä kuɔny thïn. Man we ca leec rin ke wun kua ku jɔŋdït la jël. Ee yen yïn, John Madöl Ciëk, yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Kë yï wɔ muɔ̈ɔ̈th kë, luɔi ca looi, yïn ë cï kan juëër kööl wäär në wëu wäär kɔn wɔ kuɔny. Yïn cï nɔm bɛ bï jäl ciët ke yïn ë rɔtdu yetök, ku bɛ̈r kek ake bɛ̈i, aya lɛc arëët wën ë man Anyaŋ. Ku yɔ̈ɔ̈k ë man Anyaŋ, awël ë tɔ̈u yï lööm, ke yïn man Anyaŋ, ë wo bä cïn amuɔ̈ɔ̈th thïn wëya. Ee tik ke raan cɔi raan, ku na ye tik, ye lɔ ku lueel ye yänyde bï luööi, ke raan acie raan. Ku kɔc ke Madina, aa piɔ̈ɔ̈th riɔ̈ɔ̈c në diäär. Thiɛi Nhialic pïïr. Apiɔ̈ɔ̈th riɔ̈ɔ̈c ë diäär. Yen kë ca looi ënë, aya lɛɛc. Wek cuk ke leec, wek kɔc Amerika wedhia, Canada, ku jɔl Amerika, ku jɔl Australia, wek cuk ke leec. Këde ca looi kë, nyan ë wuur cɔl Athou, ë luɔi looi acï dhuɔl piny. Diäär ke wun akɔɔr. Awäär ke wɔ bï cɔɔl, ku lueel kë cï Madöl bɛ̈i kë. Yen man aa kääc kenë wɔɔk kenë, ee nyan kuc manë, kë yïn ë cɔi riɛrka, bï tɔ̈ në cia tɔ̈ paande. Ke ka ya lɛɛc naŋ yïn. Ai, kënë. Wek lec keek, rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït la jël. Aa, John Madöl. Rin ke Bɛ̈nydït. John Madöl. Yïn ca bï bɛ cɔɔl rin kɔ̈k pel, lakin ɛn kɔ̈k töŋ na de ke jäl jɔt kɔc cal rin, awɛ̈t tök abac. Wɛ̈t ca waan në tënë, ɣɔn cï rɔt looi, bï rɔt liääp. Kënë alɛɛc ɛn yïn, wën ë man Anyaŋ. Yïn ke wɛ̈t töŋdiɛ̈n kan jäl, ɛn apiɔ̈u wën akɔ̈u, ku ba jäl thiëc. Lakin ca waar na ye kɔc jɔ̈ɔ̈r, jɔ̈ɔ̈r tɔ̈ tën man kɔc Anuɛt ku jɔ̈ɔ̈r cuai tɔ̈ tën ke wɔk. Ee jöŋ töŋ cuk kuɛny abor yic wäär. Ë wɛ̈t töŋ, ë wɛ̈t cï cuai arëët ë kɔc piɔ̈ɔ̈th kedhie, man acï Nhialic acï jäl looi lon. Ee rin ke Bɛ̈nydït. An awar Mayɔm kök awɔ pan Bɔl arït pan aluel ɣɔn kök aŋuɔ̈dït apol. An alɔŋ Makuëi ku Malith. An alɔŋ Makuëi jiën kë Deŋ Yɔl ban wa luel gɔl Deŋ Awuriar ka ban kuat cɔt tiëc. Amiɛt. Wën cï agut jɔk. Agut jɔk. Agut jɔk aya. Yïn cä wuur ë cäŋ alan thii thë wäär aca jäl dhuɔ̈k kɔc. Yen wa cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëëtic. Kë ca looi tënë kë piɛth arëët wën du kunydu. Mɛnh Pathuyith, tiɛŋ Pathuyith, mony Pathuyith, ka ka cï raan töŋ ke bï cam. Wek cuk ke thiip ake gau dhïc ke cï Aliap cam ɣöö wäär ca lueel, arim kua yïn ë cï wɔ nyɔŋ go Nhialic gɔ̈k. Wɔ ŋa Aliap ka wäär cïn ageer. Ɣɔ̈k ka ɣɔ̈k Pathuyith. Yïn cï wuur dhuɔ̈k kɔc yiic. Yen yïn cuk leec, wakë ye jam wäär ku cuk dhïïr roor cä pɛny. Wakë kuc mïth ke Amerika, ayuk lueel ka ye Amerikin. Na wek ka cï lɔ ɣöör cïk roor man lɔ ɣöör enɔm ku le thok wɛl. Aca we thok wɛl, aca paanduɔn pïïr, we cuk leec rin ke Nhialic. Wai jäl dïr diën Nhialic ma köl ɛn cï jäl dhïth. Amen. Ɛn cï jäl dhïth. Yen ka diɛɛr ye wak jäl diɛɛr. Yen we cuk leec rin ke Nhialic. Ye wun Madul Deŋ wa, wun jël thɔn jɔn ma. Ye wun Madul Deŋ, wun jël thɔn jɔn ma. Ye wun Madul Deŋ, wun jël thɔn jɔn ma. Can we kɔc tɔ̈ tï, ɣɛn acï raan miëth ë gam, man yï cï la gam. Ayen piɔ̈u da tɛ̈t ënɔŋ raan dɛ̈ kïn athïn. Ku miɔ̈c akuɔ̈ric, ana raan ë wunden miɔɔc, ku ana raan ë paanden miɔɔc. Cï man dït ke ke kɔc paanduɔn kuc. Na nɔŋ ke yen ke man ke ke kɔc yɔl, ke ke yen ke ɣɔr, yen ke ke ya liɛp. Ku man yïn cï miɔɔc rin ke Pathuyith. Tïŋ yï Pathuyith ake tei, an ke ke tei, raan jam jɔn raan jam. An ke mïth ke Pathuyith tei. Ye rïŋ ale ben nɔŋ nɔn ka be tei. Ye ke mïth cï bɛ̈n an ka ke tei. Man tïŋ yan ke tei man. An tek wuɔr ke dhoŋuan. Ala mac ke dhoŋuan, ka yan ke tek. Man aya gɔl wun Kuɔl Akuei yïn, kuën jɔt. Ku cuɛl ye ke dhïc, ca yen cuɛl ke dhorou. Ku ca yen dhɔm ke dhorou. Kɔc wun Kuɔl Akuei jat ke kuɔl. Ai, wac thök, wac thök, kɔc wun Mayɔm Nyaŋ bäkë, jat ke dhër kuɔn ka lakë. Ai, bä jat, jat ka duɔn col. Cual, aya jiëk ëbɛ̈n ë wun, ë Malɔŋ Adaŋ. Ke pïn acan, aca ke tïŋ acɔl ke jï. Lam ke tɔŋ ë löm ë cual ca yök bäth. Kɔc thɔn man yo, kɔc wun Mayɔm Nyaŋ. Aliu thïn. Acol. Wek acol ba wol thok de. Yïk dhorou. Yïk dhorou ka yïk dhetem. Bara, thɔn man gërë. Käŋ bɛ̈n. Atɔ̈. Yï ai tääu tëde ke cï bɛ̈n. Ai, tiŋ töŋ agɔu bï. Tiŋ Patök bï. Tiŋ Aliap bï. Yïn daai ke marɔm kï ke lɔ rɔt dhöl. Cä man an cï wun aca yen cuɛl ke dhorou. Ee wun Kuɔl Akuei. Wun Mayɔm Nyaŋ aca yen cuɛl ke dhorou. Wun Agɔ̈k Alëu aca yen cuɛl ke dhetem. Wun Anyaŋ Dot aca yen dhetem. Wun Ŋɛl Anyaŋ aca yen dhetem. Wun Maluaŋ Agany aca yen dhïc. Wun Akuën Malek aca yen dhïc. Wun Pandäŋ Aguer aca yen ŋuan. Wun Ayor Ruar aca yen ŋuan. Ke ya yen raan aya yen ku dheet yedë. Cual ë kɔ̈u naŋ dhende. Man, agut ɣɔ̈k alë. Col, acan ka Aliap jäl a matic, ku acan ka Gɔ̈k matic, ku acan ka Tök matic, ku acan ka Jiëŋ matic, ku arëk. Ke caŋ ba thɔɔl, ake wäl piny në man, ke cïn ke käŋ bɛ̈i ke rou akömkë. Ke kɔc ŋɛc cuɛ̈r nyïnke, ku cuɛ̈r ŋɛc nyïnke. Man, yïn ca leec, töny abï tuaam mukthul adu man thäi, yïn man Anyaŋ. Ku jɔl a yïn Jɔn. Ana lɛcduɔ̈n ka ɣɔ̈k kɔɔr alek jäl nɔm man. Wec ca leec, rin ku wun wa ku jɔŋ lec. Wek an, Nhial Anyaŋ nhial. Man Anyaŋ, yïn ca leec rin ke Bɛ̈nydït. Man Wuröödiä, man Adarbuk. Yïn cï baai aca jäl bei, paan Anyaŋ Deŋ aca jäl jɔt nɔm. Cïn ciɛɛŋ ɛn paan Anyaŋ wäär en ke cï lɔ thïn, ɛn Pathuyith aliääp ëbɛ̈n aya cɔi këdiä. Ë man kööl cïn kënë cït kënë jäl looi, acie Madöl ɛn ë tak ke yïn ke tak ke. Yïn ca nyiɛɛi thiaak nyan wut cï Maköör. Yïn ca nyiɛɛi thiaak ayïn bï paandiɛ̈ ba ciɛm. Yïn ba ba gɛ̈ɛ̈r bei. Kë ca looi akööl acie täŋ Madöl, ë täŋdu. Yïn ca leec nyan Acol. Nyan Acol Deŋ Biɔl, yïn ca leec, yïn cï nɔm dhuöör pan nɛ̈ɛ̈rduön ëköölë. Ë nɔ̈ɔ̈r ke thiaakë. Kë ca looi ëköölë ë këpiɛth. Ka ba tɔ̈u ya. Kë paanda bï la tueŋ. Paanda ba la tueŋ acie täŋ Madöl kënë, ku yïn Jɔn Madöl. Ë lɛidu kë ca yiën yïn Jɔn Madöl, yïn ca jäl waak. Mɛnhdiɛ̈ ë ye thiëc ɣɔn ku luel, yïn ake yïn cï käŋ aa cak löm ka wäär cï Madöl käŋ bɛ̈i. Man cïn ke jäl geer ëköölë, ë ke tit ëköölë, ke ka cï bï ba muɔny, abï raan dït tɔ̈ piny nɔm ëbɛ̈n abï ke jäl nyic. Ke ɣɔn ya lɛ̈k yïn ke kënë Madöl ayïn cï la rou, yïn mɛnh thök. Go luel mama yeŋö kuɔny we. Ku ka ca lɔ ë tïŋ ka laŋ ke kuɔny, cie ɣɛn ca ba kony ëkööl yïn cï Pathuyith aca kony. Ka ba muɔ̈th thïn wëya. Agɔŋ wut cï ku ye tiŋde wën, ke ka mur piny, bɛ̈i kɔ̈k aa yï diäär ke riɔ̈ɔ̈k. Ku man yen nyan Mathɔn, wäär cieŋ amande wut, ku cieŋ wunde cieŋ wut, yen ke cieŋ la lɔ cieŋ yiic. Yïn ca jäl muɔ̈th wun Mayɔɔk, wun Adarbuk Wuröödiɛ̈, yïn ca muɔ̈th rin ke Nhialic. Ku ka bï Nhialic jɔp piny kënë, kë ca luɔ̈i paanduön ëkööl abï Nhialic jɔp piny rin ke Bɛ̈nydït. Ami ja jam alap ta jam. Käŋ aa ke kënë cï wun andiɛ̈ lueel të cïn ke luɔi thïn, cuɛl ke thiërdhïc, ku jël athir ke thiërdhïc, ku cuɛl thii ke bɔthɔl ke reu, ku jël akɔ̈k ke rou. So luɔi ë thök alɛc nɔŋ yïn, ku jël aman Anyaŋ ke piɛth ca looi. So acïn wɛ̈t dïn ba jäl ba lueel alɛc të gäm wek ëtɛ̈n. Yen yï man Anyaŋ Deŋ luɔi acuk looi, ku woi kuandu. Në raan cɔl ŋɔ̈r Anyaŋ Nhial Yɔl atɔ̈. Kuɔl Gäräŋ Kuɔl Yɔl atɔ̈. Col Malual Kuɔl Yɔl atɔ̈. Kan Kuɔl Deŋ Yɔl atɔ̈. Anyaŋ Deŋ, Anyaŋ Deŋ atɔ̈. Jël amama duɔ̈n ke nyuɔ̈n Malek. Ba wɔ tɔ̈ thon cie, kë cï looi, të nɔŋ wɔɔk acïn raan kuɔɔmic, cï looi cï man aye wɔ wät wɔ looi, ke ka cït man cïn looi. Man, alɛɛc aca dhuɔ̈k kïn yïn man Anyaŋ, wën Jɔn Madöl, wec Pathuyith aca jar nhial man köölë. Ka na ye la daai ke tï, aye la luui cï man jiɛɛm wɔ ku ye ŋɛ̈i lɔ të tɔ̈u ë thïn tï, ke we wɔ piŋ röt we wɔ ŋïn gup. Man, a kɔc ka nɔŋ gup dhurup ë cuk pol arëët ke ca Deŋ Yɔl Kuɔl piŋ diɛɛr ye. Man, we cak leec rin wun wä jɔŋ ke jë. Ee yen yïn man Anyaŋ, ku yen Jɔn Madöl. Ɣɛn akɔ̈u kën araba këdï cuar. Ɣɛn cï piɔ̈u miɛt, anɔŋ këdiɛ̈n can piɔ̈u miɛt ë kɔn. Ku man wɔ cï guëër wedhie. Ku yen kë ca jäl looi tënë, ku ɣɔn an jam yïn man Anyaŋ wɛ̈ɛ̈r thiëëk thok. Ku ye bɛ̈n dhëli. Athondan acïn kërɛɛc na de kë cï ŋadë naŋ wɔ man. Man wɔ cï tɔ̈u wɔ ë kɔcku, wɛ̈t bɛ̈ɛ̈iku, ku nyïïr bɛ̈ɛ̈iku, atɔ̈ ku diäär ku wɛ̈t amɔ̈th ku diäär ku wulɛɛnku. Man yen acïn këdït raan cuk looi. Awɔk aa cak tïŋ aake nɔ̈k, cïn kë cuk laar ke peei. Man jam ye bï kɔc rin Bɛ̈nydït. Yen man Anyaŋ, yen wun Anyaŋ, we cuk bɛ muɔ̈th, ku kë ca looi kë piɛth arëët. Pathuyith bɛ̈n amit piɔ̈u arëët man. Kë ca looi. Acï bɛ bɛ ciɛ̈r